Halte ne'ebé konstrui husi Ministériu Transporte no Komunikasaun la kondiz ho kondisaun ne'ebé iha. Halte nu'udar fatin konfortavel atu utiliza hodi hein no sa'e transporte públiku, nune'e bele kontribui ba efisiénsia sistema transporte komún. Halte mós ajuda pasajeiru sira atu fasil asesu ba transporte públiku. Tanba ne'e governu presiza harii halte iha fatin ne'ebé estratéjia, nune'e pasajeiru sira bele asesa transporte públiku ho fasil. Maibé halte sira ne'ebé Ministériu Transporte no Komunikasaun harii iha kapitál Dili, kuaze pasajeiru sira la utiliza, dook husi estrada ninin no fatin ne'ebé pasajeiru sira hein transporte. Ho situasaun ne'e pasajeiru sira husu governu atu halo uluk estudu antes harii halte, nune'e labele gasta osan boot, maibé la iha funsaun, tanba la kondiz ho kondisaun pasajeiru sira-nian. Aleinde ne'e, pasajeiru sira mós preokupa motorista sira para dook husi halte, tanba seidauk komprende loloos funsaun husi halte ne'e. Ida-ne'e maka fatin prepara husi parte governu nian, maibé dala barak transporte mai kan para iha ne'e. Ida-ne'e mak ami husi estudante ne'ebé maka asesu ba iha transporte públiku, ami mai hein iha ne'e atu nune'e ami asesu, ami bá hein iha ne'ebá, dala ruma mai transporte mai nakonu iha ne'e, nakonu iha ne'e, di'ak ida bá iha ne'ebá transporte la para ona. Ida-ne'e mak ami hodi mai hein iha ne'e. Tuir loloos ida hanesan ne'e, tuir loloos parte, nasaun governu tenke orienta transporte públiku atu nune'e bele para tuir fatin ne'ebé maka husi parte governu prepara ona atu nune'e estudante sira bá hein transporte públiku iha fatin ne'ebé mak husi parte governu prepara ona. Entaun se halo tiha fatin dook iha ne'ebá, ema bemo putaran iha uitoan ne'e, mai uitoan ne'e. Sentidu ita hein iha ne'ebá ita labele hetan bemo. Entaun ita presiza hamriik besik mai ne'e hodi ita bele hetan bemo. Tan ne'e ba ita apresia, maibé loloos ne'e tenke halo estudu ba kondisaun. Relasiona ho pasajeiru sira-nia preokupasaun kona-ba mikrolete sira para dook husi halte, kondutór sira husu Diresaun Nasionál Transporte no Terrestre atu halo sosializasaun kona-ba funsaun halte ba pasajeirus no motorista sira. La esplikasaun ne'ebé klaru, entaun halte ne'e, halo fatin ne'e hanesan hodi hamahan de'it be estudante sira atu hodi tuur bá, la'ós be atu hodi hein be kareta para sa'e, lae. Ne'ebé dala barak ami be supir sira lori kareta ne'e, ami la'ós tula sira iha halte, maibé tula iha dalan ne'ebé sira baibain sira hein bá ne'e. Ne'ebé fatin ne'ebá ne'e temi dehan halte atu hodi pasajeiru sira hein para ami be kondutór sira bá tula sira, maibé tanba ladún esplikasaun ne'ebé di'ak ba klaru ba estudante sira ou pasajeiru sira, entaun dala ruma sira fatin ne'ebá hanesan fatin ne'ebé hodi hamahan de'it, la'ós atu hodi hein kareta para hodi kareta, lae. Pasajeiru sira hein be uma ne'ebé maka hotu ona karik sira hein ne'e mak hein mikrolet tanba loro manas, rai rua mós barak be ami-nia hakarak ne'e sira hein be uma okos. Ne'e mak ami atu para kareta para bá para sira sa'e. Nia hakarak de'it. Konforme sira-nia hakarak, ami mós hakarak. La buat ida sira-nia hanoin, sira hakarak kualkér fatin sá, sira ne'ebé hakarak hamriik ne'ebé para, la buat. Konstrusaun ba halte 10 ne'e Ministériu Transporte no Komunikasaun kontrata empreza Carisma ho orsamentu besik rihun 100. Fatin ne'ebé mak governu konstrui halte 10 ne'e hanesan iha Comoro, Timor Plaza, Aimutin, Bairru Pité, Vila Verde, Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun nia oin, Matadouro, Eskola 4 de Setembru nia oin, Igreja Katedrál nia sorin, Caicoli, Kuartél Jenerál nia sorin, no Balide, DNTT nia oin. Delma Suzeti, Teotonia Neto, GMN.